o te walawatu mai whaamalo, o le a mua mai tonu, le au ina mai o tina o tama whai poipo, ia e meso tina na whānaua tamai tai whai poipo. Ua poto mai le mamanu o le nei manu tāpuaki o na o sauninga o le whai poipo. Mamanu o ainga lua, mamanu tupu mai o le atunu, o e tau mafa mso mafa ni mamanu o ainga, ai mese anu whanau le a whaksia ni nei asu. Le e mai o mamanu o le au whainga gwema, e ai kai nane o wō ma au mea mai, e whakitoa i tamatai, matama whai poipo i nei asu. Mamano le kālesia, ia e meise o ai na unu. Le au soe, tātou pot whātasi luma o le atua e lewa moni mau, e tū whātasia o Vaioa ma Jolyn, e whai mauru ngāri. Māfua i sea. Ono ma tātou tonu o le whai poiponga le mea lofa lea mai le atua, ina iatia e aina, e tusa maulona whina ngālu pa ia, ina ia manu i ai whanau. A wā a tātou te mantua i asu whapene, tā whapea whona a wā i le li o Iesu Christo o tātou ali whaola, i le tau mawhutanga o le whakoiponga i kana i Galilei. Sa wha ero ni fia le na aso. O le mea rea, whapea whona tātou o wai mane oli, mane fia tele i le nei aso. I le mamano o aina o whatasumai aina lua, e ala i nei mawhutanga o le mea rea, o te wala watu ma le whaoala, i tina e tō rua, tala mai o rua au, e lute ne whai poipo, ai o mai pēr. O mai se i whai o rua masui o ainga rua. Whai ma vau SS e au o fusia whaatasi le alofa, ma le anga ni lei o le atu. O le whea whangi o ainga, e whea whangi e fwot whanau. O ia mori ngā o rua, o whai nonga o le SS, o SS nga i tutonu a inga. Al whamai moe, i area bea SS nga,
ma venga mamafa I whanau o le atu whatsi. Ai a vea se la, whai mana o le tupu, o le whatu, ai maisi o le atu na e o whanau. O le atatu tapo I atu I le atu. La whanau I nā o maia I nā whanau maia I a tena. O te awa o atu I ate o tō I a māta tau I le ale. I nā alu e seina I mele ala, ai a whai mea le. I a tau sisi atu I le while mu, ma tau sisi I ai.
tātou kutulahi, e tālia le o mai o mātua. Matuna mai o ahalo, e matai whai poi. Jolyn, il è solo. Allora, l'altro fa portore. Allora, quanto mi fa quanto? Il temor come tanto fa poi. Poi io sono buono. Fuori bei loro ma bombato. Ele sua fama malo Yesu Kristo. Fa bea trai. Talofa. Talofa lo suma joina ma fatua. Yo Elisea ma fatua. Pa yo lo fa ngalwega Sofi. A misu ni tama malo malo. Ele we tu malu ya talofa malu ai malua. Ya misa tu mai o fai da tu fia po to le aso. Na iwo mai masana ya malo so fo mawa malangi ma fa fa tele lawa lo tu su mai mutala mai awa. Bol mawina po le aso fia fa na. Fa na ta isa fa tala. Ai se fai asa tala pu iso batali yo Vaioa. Le teni mo na malanga mai le tali fita no fo ya cha no fia fai wo so afine. Sa ho fa ya tu na tali sa wa si o ma fa. Because I have something I need to do. I need to do a background check on you. So I said, okay. So he left. He come back. Then I told him, bye, don't worry. You pass. I told him, bye. Umachoy malielo ay ilaw ambil. Malielo falongo ilaw total. You are a respectful man. This is one thing I want you to know, right? When you marry my daughter, you marry my whole family and my whole church. But when
she marry you. She marry only you. Why? Now, mo to ai mona lo fifia loto o le au fo ina atu se o fine. Fa pele atia. E fai ma va fai toipo. Se ia o lava le otsi. Polo le vai. Alu suanga na tele o vai atu fa le tonu fo le se o fine. O te bana o to mo le mai ai mo nei. Le mani tu atu ya te o e. Tu bana tu fa foi mai ai. Au te la mona le tu puna mai. Ya, Jolyn. Vaioa, o e roto lava iai, e a verne tamaitai, e fai maua a whawharapoiti. Lua te no nofo whatasi, e tusa malwhilanano o rea. A whai o nei e sauno mai, ua o roto lava iai. Roto lava iai. Good, good. Pa perfo e tamaitai wharapoipo. Jolyn, o e roto lava iai e a vere nei ali, e whai mautane whai poipo, nei e nofo whatasi e tusa, malwhinangalo o tātua lia. Ia e tali mai, ua o, loto, lava iai. Let me share you some experience of being a married man for so many years. Marriage is a gift of God, ordered by His commandments and blessed by our Lord Jesus Christ. God gives to us in the human race and even the creation, human love. And it is through that love that now you, husband and a wife, come to know each other with mutual care and companionship. God also gives to us joy, and it is through that joy that a wife and a husband share their new life together. It's about you are to love. But today, as you join yourselves in marriage, there awaits a great and a bright future before you. There will be possibilities and potentials of a married life. They are great. Nevertheless, understand this, the words you say today come so easy, but nothing will be harder than trying to live them day after day in your home. It is your task and duty of choosing the road of life you wish to live together and make real the goals and the dreams of a happy Christian family. Se o tātou te tā. Lo mātou o tu wae, o mātou te tālo tu nei mo Vaioa, mo Jolyn, ona o la wha moe whai mo mari. Ia whapai ei nei la ua le ngā pai ei nei au sia nei whea naina, le whatua tuamo. Ia le lini mai fōi lo o lofu tu noa, ina ia whaka maa ina la mātutana, ono Iesu Christo lo mātua li, ma lo mātua whaoa. Amen. Okay, you may now proceed to the high level and the high point. Vaioa,
Muri mai uku. I do now proclaim and swear before the living God and before all who are present here today, I, Vaioa, Seumalo Jr. take you, Jolyn, to be my wedded wife. From this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, I will love and cherish you till death do us part. Repeat after me, Jolyn. I do now proclaim and swear before the living God and before all who are present here today, I, Jolyn, take you Vaioa, Seumalo Jr. to be my wedded husband. To be my wedded husband. From this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, I will love and cherish you till death do us part. If I ever know Siliatu, pe iei se mama e whai ma whai longa, oro la uru marine. O lea o tau le mina mama nei, e whai ma whai longa o re nā soka. O Lord, do bless these rings as a symbol that bind them together to become one body. In your name we pray, Amen. I now give this ring to you as a symbol of the loving covenant now established between us. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. I now give this ring to you as a symbol of the loving covenant. Loving covenant. Now established between us. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. O le nei oro Vaioa ma Jolyn, wa patualo fatasi la ue fatsia I la ue samila tu maua tai koe poma, ma wa sia whenei lumo le atua ma nei koe tonga, wa moni mawai wa tuina atu ai foi bali ia la ue. Le tuina atu ai te rio le mama, a toa ma kusota ina o la lima, o te fola atu nei, o I la ua, o le unga lii, o le tane, ma le awa. It is swap for Tama Lealo, Maleanana, Paia. Now I declare officially that you are a husband and a wife.
Mala watu marwharo ala e lau whio masea. Whio mai a mutala mai a. Sau noa wha mawhana whanu. Au se upu e la i au noa taku whanu. Se voi la mona ni yaso. O me apo tu sta o fiata e va. Agora você la tu fai tão mona fio vai a tua. Mas o que não vai. Ah, fai muito na mona e a sabe. Tu me quero todo. O leu vai tu espectáculo. Não vai diferente tu aí. Que ne siano non da quella di Roma, o che per terminare per quello che si o il libro, fa per una fettovina. O fa una cena a Tamuiova del tua, ile uomo là, una toina le ia le tassi una ivi da suas, il mano fa so anni le hanno le sue. O le iwi aso fo'i na tō ina i owa te atua ia a tamu. Wana whai ia i le whawhini. Ina ia au maia lea o ia. Ina ia au maia lea o ia a tamu. O whapea mai lea o a tamu. O le iwi lava le mei o ui. Ma le a anu o anu. E ta ua o ia o le whawhini. A wana tō ina atu o ia ai le tango. O le melea tuku ai le tange loni ta mama loni tina. Ai whaatasi muna nā mama. Ma bea ai lea o ina ua ma tino e tasi. Mo i la tōpe le marama le Pasamoa. So the Lord God caused the man to fall into a deep sleep. And while he was sleeping, he took one of the man's feet and then closed out the place with flesh. Then the Lord God made a woman from the he had taken out of the man, and he brought her to the man. The man said, or Adam said, "This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of man. That is why man leaves his father and mother and is united to his wife, and they become one flesh." O upu mai whera i fō, the Roma rono i kai ue. Sururua, whaitawina kai upuiwa, e o i le suru ma le rua, a pēra whaitawina. A waiwhatanga hawha, ia ino i le leana, ia pipiki le lei. Ia whaparpareaki, ia whani osu, ia tausoro mua rapa o nā awa i tasi le tasi. A ua whawai vai le whini ngāia mā rosi le roto, ia o auna i le ari, ia o ori whamoe moe,
ia o na sa'i koko ngā, ia whina i le titana. In English translation, love must be sincere. Hate what is evil. Cling to what is good. Be devoted to one another in love. Honor one another above yourselves. Never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervor, serving the Lord. Be joyful in hope, patience in affliction, faithful in prayer. Ta rawa le ngana o le tua, pa mana mana ina upu mai nana i o tua whaitawina. Te koto e sa noa, i le aso le nei whale luma. Alan telefoni atu ia kia. Tumai te telefoni warawa whale luma. Kon fai misi malielo sunga se ye fai se fa mafa fan. Mo ai no fo. Male au fino. Ya so fa po. Arrivuto sa mo lasso di me. Mo to tu. Le me ma se inventato. Se non se mangiu, o se non se massa, o se mai. Non fai la se fa ma non fa. O fa pisi e fare il moro ma lo fa. Il ukule ma fa. Nala na ma fa ma Uno no ina le se sawa, pole. Sawa. Awala. A fai le ai se ma fa. E le ai fo se so tana o atami. A fai e le ai se ma fa. O lono mi. Na ole pepe, no ole me fai le istana. Ya le se ma fa. Without a relationship, there is no hope. Without hope, we will tend to love one another. It's all but without hope, we will tend to love one another. Ore tusi sa fai taumina mai where nei tuai. Ore tatu nunga rau fai tāsi si. Ore ua I ai koi pōna lea. Na whaia I luma o lea tua. Ore ua wha koi pōna lea o tusi paia. Na whaia I luma o lea tua. Na tautino ai a tamu. Ina ua uma o na sei mai o le iwi a tamu whawanga sei na lea tua. Matkai ai le na sosoani. Por fine ngoi a ero. Ona whapea lea le upu a tamu manana tautino. This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of me. O le tatinonga mua mea o le whapoi ponga, I le rarurana. Le tautala iai Abraham, a nina I atamu. Tautala iai atamu. Whauta o le iri le nei o wini.
O le ano le nei o a ano. Alale mea le ala leo le tu whātasi. Le aso le nei o le tane ma le fufu. O le winga leo le upu whae poiponga. A wā ua whai nei Jolyn. Mai Toina mai ia mai. O le whaatusa leo le ua i whaapoi mai le lano lano. E tā mawhai ngai whamangatu mai ai i tātou. A wai toa tele tangata nai whewa i reini. Se whewa i solo mai haptai e whewa i torai e le maai seini. Ia whamanatu mai le aso le nei le whionga le atua ma le wewe te tau na whaisoni. Ai le nata foi lea. E ne foi le isi tangata. E le tasi le iwi a toiwi na o le tangai. Tāpone mole, whai maina mo e tau ki tonga. This is now home. Kasi home. Out my home. Whai o tele mi a wiki o hea. Now I kasi. Kasi tei. Ko tele le ki tele le baki tau. Sei si trei na nanu e. Whanawhana. Nātu e whanawhana o hanta te maha. Nātu rā koe. Ua whia mano rō nei le vai. Le vai i le tele se vai i whapea le vai. Ta ele koe i le vai. Kuma mulu ele mama na whapoiponga toi ina ko maua le fitu skuto sama toi. Eo ke kuna mawhone mua. Ma mulu le mama na whapoiponga ma loko tu. Ia, kada utuku. Ana mea o tuku, wa tangi toi. Wa mamu, lalo le vai le mana. O ngota toi, mela ia mea, a ti toi le tuore a ngetu, so mela ngetu. Toi na, na me tangi es. A mune more le mamma na, ma fa oi bonga maroto. Lea wa moto lalo le mai. Ma eo te pone toi, era bongo e mai. O lange lalo saurunga, vai atu toi ino, e fōma mai le mama. Toi mai atu le lange fōma mama lea, te ai. Nga mama tuai i harang ko leman maka i. Mai ane lei, te se rufa mama. Toi moru lalo, au mai lo i runga le si le mama, me ono mama le i. A mama na nama na tuana i tuai i mama. Ia, alolo toi ino. Tau loma tua mai no te fia ma anga mai le vai no te fia ta ele. O na tua ia no toi. Au mai no tua. O te to ina tofo tua no tua ma tua tua ia no tua ni sau.
Ko tani foi ya foi. Mai ta tu foi la ngefu. Mai tani kana. Le ro ma tua na a. Ke ko me no. Mai ta la ala ni o te ko so na. Mai ama e ko no. Ya na na waktu wa a me ko mai mo da foi. Wa forma. Olha minha fogo, olha também não é, né? Ah, eu não estou rua, né? Também não está lá da rua, né? Só me faz marrom, não há, eu vou fazer marrom. Também está lá, a mim. Não muso foi aqui. Não na meio do puesto. Na ferme animal. Olha lá, tem muso foi lá que foi aqui. Ele e tem mais vai mais. Vai até mais para o. Ya, ona ya mai na ya o tasida ko mai mai no até mim. Ande no telefone foi a ser uma tasida. Cara tahu tak mau. Tahu tak mau. Pemain apa sana itu? Awal fatanga, lofa. Ia ino ilelean. Ia pipi ilele. Ia fapar palea ile faro fanyo itu uso. Tau soro buona atas. Kasi dia itu berpakaian tahu dia. Fakta lofa. Het belo leus. Foi mai le uku le apostolo o Paulo le calesia in Roma, in dove tu va ficar in Roma, e si sa che non le calesia vuol fatto e ai nomino le amo e a pidi le love must be sincere. Hate what is evil, cling to what is good. Or hold tight to what is good. God off you out. Never be devoted to one another in love. Ele pese ke mana o masania no pese ele no tua nei ai da te mana o to ke fa fonga ele fa sibi ele no pese Olha, tu puoi leva notare la mente, se ti na
ngā. O upo pese lea e tapa i ai, e le tasi se aso e tani ai, le lua aso na tani ai, e le tōru aso na tani ai. Ona o le alofa na bati mato. Tā o whima. E alofa na ape atoa. Au o le upi mao. Fia di mafuta tupo i. A watu umba nei, whamangu nei le mama, a le waiaso le tiai ai runga la montele. A watu umba nei le alofa, ai mama taia. He evolved to one another. You're true. He evolved to one another. In love. In the name of Jesus Christ. Amen. Tele lo fio masea, tanto po fio sa no ai meso, ya tina lo fandau, ya ai meso ai no mai la tu fo mai. Si o ma fo lo ni sa no, ya la tu lo pito mai numa, ma la tu lo pito i tu, ai meso to i ya te tasio to mi. Pa te. Ah, ole tu na tu. Talo fa manuia do mani fo. Tu na tu bo bon be alo fa le. Mai ya ma o ma le ka le sia mo na tu bo. E atia e le ru ai. Stasio me fi fai lot. Spai ko ko mo bon de wa ave mama ai stintiti. E longa isto. O tamar tine, e peo se uso ai titi e tamar tam fai poi. Ma futa e wiki anuma, ma tatanu. Ona tupua e lea pe wa pera le tamar tine ma se uso matua e tamare. Wa anu la Vaioa Seumalo i lani, ai anu te marutenge rei sa anua. Ono fai poipo leo le urua tutua, ke le ngano ia Vaioa le mafuta. Na mafu ai ona o mai marutenge lea, e fai mantama tene e ale mama. Thank you so much. It's a privilege to have my granddaughter to be a ring parent and myself to officiate this wedding. O melon do, le o tau wha fōu e sa noanga a le nisea. An meisio upu mata mo fia na whaita ringa mai tusio kines. Ono tu ua e ngere tane o ona matua, ai whatasi atu ne a ingo o ona ronto ua, ina ia vea ina ua matino e tasi. Ono winga monio nego, pe atoe li liu longa whaungaina tā whea mai.
O na tuua ai le Jolyn, malona aina, lawa fio Marcel no fatua, ma e kale sia me kisi, ai fata sia mai I kanana fōmini. O le ana leo wha mafa whana, ina e wha mafa whana no ki kano na kina, wha mafa whana. O le koe wha ko mai au sunga wha lauma, wa kau kupu le tesi o wanua wifu. Tulai mai. Tātou te tano mo le ruari fō. Heavenly Father, apart from you, no promise or vow is sure. Look with favor upon Vaioa and Jolyn, whom become one in their relationship of marriage. Keep them ever mindful of the promises they make to each other today. Fill them with such love and joy that they may build a home where no one is a stranger. Give them grace to recognize and acknowledge their fault and to seek each other's forgiveness and yours. Give them such fulfillment and mutual affection that they may reach out in love and concern for others all the days of their lives. Ia vea lawa fio o mataiala, whai maonotanga I aso whaingatanga. Po ia tu nei e manuia, mo fia I la ua I aso nei e telema. Ia e au whatasi fōi mai la ua I la mo fio I lo malo e whaavau. E la atu ia Iesu o le rii ma lo mato whaola. Amen. O le pese mulimuli, a o ana ia tu whafo, le tatou wae no le whai koipoko.
Ladies and gentlemen, the authority vested upon me by the state of Hawaii to declare and present to you the new wedded couple, Mr. and Mrs. Wow. So unale mamalu sisi marivinga oletua. Ilona maota tapai ni tayano ni ngua. Tulona yele tula fai masuyo aina ngua. Wale tu fatisia. Ole fioma misaka umama ya fatifuna. De fatto a Vaioa, e a vai Seumalo. Ole paia maulunga lea yestam. Ea fio satele. Ea salmasin. Afi wala fanene. Susa male aina satu yasin. Ai pola kuikuil fitolena. Fa todo fale ali. Ua tu fatisia mona. Sa tu fata. Willi le fatto anoftani ya Jolyn to sa le maulunga le al final era fio sa fa ma malu la ina sa ma fio fo ile lio le tu ala ta I o le pule tenale le malu ya esa foto ia ya ni ma ya ma le vai on le fofia o te whātura wai pa ia, ua whātu te, ma ua manu pai langi, i le maota o le atua, i le nei tuasu. Whāte tele le sunga tuina, whāle lua le taitai i sa minga, a le langalanga fo e le sunga le sea ia, kone whirisi. Lua whaiva whāle anganga, whāwhtai le apua puai, whāwhtai le timai, ia manuia le amatanga, o le umai fou. O le tatalo aina, ia maua pēr le tau whanga inga whale anganga. O wā, whapola le manuai, te au ma le ngā ruenga le atua. Whape fōi, le mamanu osu tau lama, o le tala le lei.
ua tātou moli mawina le nei saulina tāua. Whaftai atu le, o ia le kālesia i tana fau. Ia lau whaipese, ia o tana fau, ma lota pena. Talo aima i tupu pēr manuia, maua lo tō ma losi, tau tua ai le tua malona finale, tu tonu pena le fau. Whaftai atu le sunga le sea, konferenisi mali mamalu, o le e kālesia le tisi. Whaftai le tutula almai, o mamalu ai ma maulunga, le saulina o le whakaponga, a anu le whanau aina le mua. Le talo, ia le maua pēr, le tō whāroto whāiananga. Tau si ai le au ma ngā ruenga le tua. E ia ka wala uia, ma lo whaafitai. Le awhia mai e tupu mai, whale koro tō whinga. Te nane wōma au mea mai. Ia o mata mō whia ai, le saunina o le whaikoponga. Le atali i a vai, ia ma le awhinga le atolina. Anga le lei le tua, ma ia lo whia pēr, o tō i whananianga, mai le nini. Ma tāwha ioi whatino lo whenga iai. Wholofolanga, a ma hea tātou saunina, ia maku atu lea, lau sunga toina, lau sunga sea, ma maru lau whenga wema, le tātou kālisia, wōma me mai le ho. Ia a tau whaituai aina, se vai malu, ia e maise se tau mawhitanga. Ia ma i whaalolonga whatau wa, ia vanga ni mai, le tātou wheilo inga. Ia le so wala whaala soifua. Mai bon. Yes. Unlock your phone. One more time. 1, 2, I'm breathing. One more, 1, 2, 3. Thank you. Oh, come on, come on. Come on. Hello.
And that's a wrap. Thank you.